Helo, a chroeso i'r cyflwyniad hwn i un o'n modiwlau hanes ym Mhrifysgol Aberystwyth ar gyfer y flwyddyn gyntaf. Teitl y modiwl yw Cymdeithas, Pobol a Gwleidyddiaeth Cymru rhwng 1800 a 1999. A fi ydy'r cydlynydd Pobol. Mae'r modiwl hwn yn rhychwantu 2 ganrif allweddol yn natblygiad hanes y Gymru fodern, yn dechrau gyda'r chwilro diwydiannol ac yn gorffen gyda sefydlu Cynulliad Cenedlaethol Cymru ym 1999. Rhwng y ddau ddyddiad hyn, mi fydd y modiwl yn astudio rhychwant eang iawn o themau yn hanes y Gymru fodern. Mae yna dueddweithiau yn y cyfnod hwn i ddelfrydu be ddigwyddodd yn y gorffennol. Mae'r peintiad hwn gan Vincent Evans o'r teulu Cymraeg delfrydol a luniwyd yng nghanol y 1930au, efallai yn dangos rhyw fath o ddarlun delfrydol o'r gorffennol. Ond yn y modiwl hwn, mi wnawn ni astudio cyfres o bethau, falle ychydig yn annisgwyl. Mi fydd y modiwl yn cael ei ddysgu trwy darlithoedd ac hefyd trwy grwpiau bach. Yma mae ddewis enghreifftiau o rai o'r darlithoedd fydd yn cynnwys yn y cwrs. Pethau fel chwaraeon hamdden a sut oedd pobl yn treulio i oriau pryn tu allan i waith. Gwleidyddiaeth wrth gwrs, datblygiad y syniad o berthyn i genedl, pwysigrwydd rhyfel yn yr 20fed ganrif, sut oedd y berthynas rhwng menywod a dynion yn newid yn ystod y ganrif honno, datblygiad diwylliant ieuenctid yn ystod y 1960au, protest a mudiad cymdeithasol ac yn y blaen. Felly fe gewch chi flas ar ba fath o themau sy'n ymddangos yn y modiwl trwy edrych ar y themau hyn. Dyma rhai eitemau ar gyfer darllen pellach, rhai yn unig. Mi fydd rhai yn gyfarwydd i chi, efallai eraill ddim. Ac i orffen y sgwrs fer hon, dwi am roi 2 her i chi. 2 gwestiwn. Yn gyntaf, pa ddynes o Gymru oedd yn ymwneud â'r byd busnes, yn ymgyrchydd dros hawliau i ferched, ac ar long y Lusitania pan suddodd ym 1915. Yr ail yw pa wleidydd o Gymru oedd yn gynlwr a fi'n ddiwaith yn y 1920au ac yn arloeswr ym myd iechyd yn ystod Llywodraeth Lafur 1945 i 51. Falle bydd un o'r cwestiynau hyn yn haws na'r llall, ond mi fydd y gwaith darllen roeddais i yn y sleid arall yn helpu chi ddarganfod yr atebion. Diolch yn fawr.